Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru ho nia omólogu Primeiru-Ministru Vietname. Iha sorumutu, líder na'in-rua diskute kona-ba kooperasaun servisu iha setór petrolíferu, agríkola no setór importante sira seluk iha futuru. Simeira ASEAN ba dala 46 ne'ebé realiza iha Kuala Lumpur, Malázia, tersa semana ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru bilaterál ho nia omólogu Primeiru-Ministru Vietname, ne'ebé akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál no Embaixadór Timor-Leste iha Malázia. Nune'e iha sorumutu ne'e ko'alia kona-ba konsolidasaun relasaun bilaterál entre rai rua no kooperasaun servisu entre Timor-Leste ho Vietname iha futuru. Ohin, segundo dia, 27 de maio, iha fatin Kuala Lumpur Convention Center ida-ne'e, iha marjen reuniaun ida-ne'e, iha mós oportunidade delegasaun Timor-Leste ne'ebé ke xefia hosi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ho membrus do governu sira, iha oportunidade iha enkontru bilaterál ho Primeiru-Ministru hosi Vietname, no mós ministru sira, aborda kona-ba kooperasaun bilaterál entre país rua ne'e, asuntus ne'ebé ke ko'alia barak liu kona-ba kooperasaun ekonómika, iha dijitalizasaun, kona-ba agrikultura, seguransa alimentár, saúde, merkadu, kona mós telekomunikasaun ne'ebé ke liga liu partikularmente kona-ba papél Telemor nian iha Timor-Leste. I enkontru ne'ebé ke importante tebes. Primeiru, Primeiru-Ministru Vietname mós hato'o felisitasoens ba ita-nia Primeiru-Ministru. Nune'e mós ita-nia Primeiru-Ministru hato'o obrigadu katak tanba apoiu hosi governu Vietname no mós Estadus membrus sira ASEAN sira hotu, maka Timor-Leste finalmente bele hetan konkista istórika ida-ne'e kona-ba deklarasaun finál ba adezaun Timor-Leste ne'ebé ke ita sei, iha tempu breve, ita sei tama ofisialmente. I maibé asuntus importantes maka hosi Primeiru-Ministru Vietname aborda, liuliu kona-ba kooperasaun iha setór petróleu nian, oil and gas, ne'ebé ke sira mós iha esperiénsia ba iha ne'ebá, kona-ba seguransa alimentár, kona-ba agrikultura, ne'ebé ke importante tebes. I ba pontu ida-ne'e, ita-nia Primeiru-Ministru refere katak sei iha diskusaun nivel ministeriál, ministru sira atu bele ko'alia, prepara dokumentus sira ne'ebé própriu, depois sei asina mós mekanizmu de konsulta polítika entre partes hotu-hotu atu haree programas espesífikus atu nune'e prepara dokumentus, kooperasaun ne'e bele materializa. Nune'e mós iha sorumutu ne'e ko'alia kona-ba vizita ofisiál Primeiru-Ministru Vietname ba Timor-Leste, ne'ebé mak tuir planu iha fulan Juñu tinan ne'e. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.